Ok. Du hues mech erofgestouss! Nee, hu ech schonn opgeruff. Hu ech schonn opgeholl. Ja, dat do ass elo drop. Du bass alt erëm als Verräter um Band. Nee! Maja, also mir ware grad am Gaang, ee Moment. Hei ass bishereg Highscore-Lëscht. De Skillyboy hat mech bei 104 Minutten ëmbruecht, de klengen Drecksak. Ja, e kënnt an de Video. Mär wollte just nach eng Kéier soen, dass dat e groussen Drecksak ass. Genau, en ass gekickt ginn. Gebannt. Ja, maja, an elo sinn ech op zweeter Plaz. Wëll näischt soen, mee den normale Master, also de richtege Master, den Tim, dee wäert op Plaz eent sinn a bleiwen. Mhm, leider. Ah, wéi laang war ech elo? Moment. 270 Minutten. Dat geet jo nach. Mäin ale Rekord war 263, dat heescht 7 Minutte méi. An den aarmen Drake, deen hat och zimlech Pech, och bei 96 Minutte vum Skillyboy ëmbruecht ginn an du bei Skillyboy. 84 haten se nach eng Kéier e klenge Sträit mam Sascha, deen dunn och nach eng Kéier ëmbruecht huet. An vue dass ëmmer en Zombie spawnt deen extrem staark ass a schnell, wann een een aneren ëmbréngt, do waren déi vun deem Zombie ëmbruet ginn. Méi well Leider. sech esou vill Méi ginn hunn eng schéin Schéine Bunker ze bauen, dat Bunker. Eis déi elo nach eng Kéier ukucken, falls mer et iwwerliewe bis dohin. Ah, dat bass du, ok. Jo, an dann zum Ofschloss vun der éischter Quipocalypse Staffel brénge mer eis do ëm. Nee, Zombie! Falls mer bis dohinner iwwerliewen. Ja, hoffen et. Dofir, wa mer elo gutt dohannen ukommen, da schneiden ech deen Deel eraus. Ech maan et dann och wierklech net wéi esou gewëss aner Persounen, déi dat soen an dann ass den Deel awer dran. Naja, also falls do näischt méi geschitt, mir gesinn eis da bei der Buerg. Wou genau solle mer eis en Tiermche maachen? Iwwert dem Peach? Ja. Ah, du bass jo och schon hei. Wollt ech opellen, ech hun enker Fall Damage geholl. Hm, ech mengen hei geet et net wierklech erop. Dat ass déck witzeg, du gees hei erop fir erëm erofzefalen. Sou, hei si mer nees, mir sinn endlech an der Buerg ukomm a mir weisen nach fir d'éischt hei déi zimlech cool Basis vun eisen zwee Jongen. Ups, ech hu schon nees Fall Damage geholl. Ech mengen iwwerliewen net. Ech kann der nach e gëllenen Apel ginn. Oh ja. Ups, ech hunn Honger, ech muss mol iessen. Ja, esou Leit ewéi mär, mär packen et natierlech iwwer 100 Minutten, also selbstverständlech. Sou, hei hu mer déi schéi Basis vum Drake a vum Xavier. Ja, si hu sech hei zimmlech vill Méi gemaach. Crafting Table mat abezunn a wat och ëmmer. An de Bam ass grad gewuess, kanns de hei nach eng Kéier ophuelen. Kameramann kënnt. Grousse Aen. Dann hei, ja do, oh Sascha huet jo mol net, oh ok, da war awer e bëssen eppes futti gemaach. Boah, ja ok. Wat sinn déi net despawned? Ma wëlls de, ech mengen du muss an engem gewëssenen Ëmkrees sinn. Hu si hie wierklech fir zwee Bléck do Nee, ech mengen ëmbruet? hei déi fir déi 3 déi waren dann nach. Ah ok. A wann wann ee schonn esou wéineg huet wéi si. Si hätte sollte bei de Bauernhaff goen, mee bon. Hei geet och nach eng Kéier hin. Sou, hei sinn nach zwee Diamanten an der Chest. Bis waart, da komme meng 5 och nach eng Kéier dran. Voilà. Sou, ech mengen dat war et elo vun hirer Basis. En schéin dekoréierte Kürbis. Oh. Ah, do unten. Éierlech, hu se dat. Oh, wéi gäil. Maja, ech mengen da gi mir eis elo mol ëmbréngen. Du kanns nach deng Geschicht zielen, wéi s de schonn eng Kéier duerch Fall Damage gestuerwe bass. Dat dierf net jidderee erausfannen. War dat och geplangt? Wéi? War dat och geplangt? Ziel de Leit emol. Nee, ech wëll net doriwwer zielen. Dat ass, dat ass mer ze vill, wéi ech soen. Spektakulär. Hunn ech nach genuch Dirt? Ah dat do misst jo duergoen. Ah, pardon. Ech man ech ginn einfach déi déi Seil hei erop wou mer ganz am Ufank wou mer Soll ech? Nee ok ech man dat awer op Nummer sécher. D'Peach lieft net méi, oder? Mengen net. Muss mol nach eppes iessen. Jo, net dass nach hongreg stierfs hei. Ah, ups, wow. Oh nee, d'Peach ass och dout. Nee, huet wierklech kee Wäert méi hei nach ze bleiwen. Gesäit jo richteg cool aus mat deem Bam do. Ja, dat ass schonn zimmlech spektakulär dat hei. Ech géif soen, dass mer eis dann einfach mol eropgruewen. Ech géif och soen, eropgruewen eis mol erop duerch déi Loft hei. Ech sinn Éischten. Bass mol ausnamsweis eng Kéier méi séier. Uh, do ass e Creeper op hir Basis erofgaangen. Ja. Hm. Oh, Creeper. Dat gesäit sou richteg cool aus, esou vun uewen ze Ja, kucken, ja. wéi déi eroffaalen. Vu wou kommen déi? Also welch Héicht? Also wat mir sinn normal Mieresspigel ass 60, se déi spawnen no 128, dat heescht ech mengen tëscht 150 an 180 oder sou hat ech se ugesat. Wéi héich si mer? Ech mengen d'Creeper spawne schonn ënnert eis, oder? Et huet grad Ja, ech esou mengen. ausgesinn, jo. Ah, da si mer hei jo och sécher virun de Creeper. Mhm. Si mer 200 sinn ech elo. Sou. Bin zimlech knapp duer mat mengem Dirt. Et huet zwar nawell vill Honger fir sou wäit erop ze kommen. Ja, dat stëmmt. Muss ech nach hei meng gutt Meloun iessen, déi mer mat vill Méi a Léift ugebaut hunn. Faszinant, wann ee vun hei uewen d'Sonn gesäit. Ah, hei kënnt net méi méi héich, mengen ech. Kuck mol F3 wéi héich se bass. Ech muss iessen, wéi verhéngere gläich. D'Sonn gesäit wierklech eenzeg total anescht aus hei uewen. Sou stierwen ech och net mat eidelem Mo. What? Deen Bléck hunn ech elo nach bal hei erofgedréckt. Sou, hei si mer. Moment, fir d'éischt nach mäin Gesäit jo näischt Diamantschwäert. méi, gëtt jo guer näischt méi gerendert hei. Meng ganz Rüstung. Nach eng Kéier meng Zäit bewonneren. Oriented Items. Ech mengen ech hale meng Saachen all bei mer. Nee, ech wëll ouni déi heite stierwen. Well dat doten ass mer vill ze vill wäert. Vläit gesinn ech se spéider nach eng Kéier erëm, wann ech am Himmel sinn. Wëlls de e gëllen, Moment, ech iessen nach e gëllenen Apel, komm. Iess och nach een. Ok, eis Henkersmoolzecht. Eise gëllenen Apel, dee mer guer net gebraucht hunn. Sou, an an elo eppes wat ech nimools giff während der Partie man, da da da. Ah. Do war elo e Golden Shower. Sou Pit, ech mengen et ass esouwäit. Soll ech an der Ego-Perspektiv sprangen oder an der drëtter? Wéi? Soll ech an der Ego-Perspektiv erofsprangen? Hoppala, ech sprange schonn. Äddi, ech sinn Lo dout. wollt ech dech schéin hei. Ech stierwen! Sou, ech kommen och. Dada, dada, dada. Oh, ech falen scho bal am Waasser gedra. Ech mengen dat do hat mer trotzdem net iwwerlieft. 281 Minutten an ech hunn de schäiss Spawn kritt. Maja, ech mengen ech stoppen da lo mol de Server nach eng Kéier d'Highscore-Lëscht bewonneren. Ja, déi muss de onbedéngt nach eng Kéier. Tada! Majo, dat war et da fir déi éischt Staffel. An geschwënn kënnt dann dann déi zweet, wéi ech soen. Mat e puer schéinen Updates. Jap, also dat heescht der kënnt gespannt drop waarden wéini et weider geet. An dann hoffe mer dass mer och nach e puer méi Leit hunn déi matmaachen. An jo, merci fir d'Kucken, bis eng aner Kéier, ciao. Ciao.